kiambo tekeno kwa ina onto no kango kongo tentotela mono amwaneno mono wanlekeno mono wankundeno mono wantekoleno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenina imono kikilondo aye tumakuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiako kyanga ni kia kumbuta kina mvidi mbuta awe ikakaluna mavimpi mono kikilo kwaku mnalendo kia mfumo nzambi utakutuvana umoyo tuvutu ili efunda dia matondo ili navo ndizidi pasivoto amoke na kaka mwamu ndingeto ya kikongo ndinga kudivuila ndinga nkuluzeto ili navo ikulu vovesanga Luisa twasadila ikintu adito akala bonso mika miambo watu alekela kukimosi sika menampe kukimosi ingeta ili navo Luisa twasadila ikintu adi lundanda munzila miasinga miaonso no munankombu ya ndinga zeto mpasivoto avuatu munina esaluki aki kintu adi ingeta tufutevu atumuna ndingeto ya kikongo yekinkuluketo tuendaza isayani tata Google kiti mama Google kezampe kazayampe endinga kikongo katubangu mwini nanga yompe ekikongo munandinga za mputulukezo wow idinavo ngizidi kanti mwamu salukia mengita sala ekima kaka ikulu lombanga Luisa lwatula ngenlembo lwakayananga esalu yame mvanga ngampasivo o ensinga miamitu sadilanga miazayavo ndio mwana ndumba ndio mwana nkento mwamu keta vova onkangwani zola bezola ngam idinavo Luisa kikilu twasadila ekintwadi ingeta ngizidi mpasivo ya moke na ye wana ndumba ngizidi ya moke na yo yetwa kento kadi mwana nkento onto no kakalavo wansedi akena bosi kautu kili mama kaka kena kadi inkento kena mama kaka kisinga kala idinavo ana ndumba onto no Luisa lubake kunda eno lubaka fulu yeno vonkwala vova ntoto konto fulu kaka vano koso kaka vano vuanda vana ofonga Luisa twamokena tufete vovanga wanandumba ntunge yai ediambu batoma tokane nanga ediambu ditoma kuba vana ngonkuma ediambu ditadilivo nito enito yai yao itoma kututokane sanga onkento onsono kazolele kakala voyenitu inayambote kano utidi kanti enitu ifite kala kaka ina yambote mbote vonzambi unakwanika vangila kadivene wantu wankaka bavangilo kwa nzambi outili kwanika nchinitwani keisobele kwaniko elle kwa yani aonso no yakinu kaka vana fulu kikilo nzambi kavangilayo yakinu vavana ke yavuidiko ke idieteko ke isobele fulu inakwanika kavavana kanti yeto ankaka outili omonavo empongo zikula menefioti omona ngontela utakwenda kufami omona kaka lose litakwenda vangi keti wei omona kake vumu kiki yantikilio obwa entulu kutukuvoviko kanti yiwao nakwanikikilo onzambi kavangila omuntu ovo yetu akento onkento onto no voutidi ndonga sobatu sobanga kadi enitu una wautukila ke wauna diaka inako onete kikilo omuntu amvimba munanitu wako omuntu ndo ana kila kikatuka so mona nduta zivai kidi so mona kaka efuli yankaka ipiu kidi omona kaka mama yingi mayingi kaka misobanga munanitu zeti wauna kwani kante ntunge ya ikikilo ediambu ditoma kututokane sanga ediambu dianitu omwana ndumba onto no mwana nkento onto no kazolele kaka kakala kikilienitu ya inavo waketa talwa enitu bavovanga vo nge kikilo ngase nge kwa utako kediambi kwa niko diambote kanti otu kwenda toka ningi munanitu zetu tuvila kananga ediambu dina diampoena tuvila kananga ediambu kikilo dia dina disiki disanga onkento munanzwa yakala
tuvila kananga ediambu diadi na kikilu divanganga vo onkento kalonga vata dia mvimba kadi onkento yano longanga vata dia mvimba ncha mvimba kadi votu mwene mfumo zetu zivuende vanakunda yetu bekutu yalanga uma yala metu bekutu yalanga kwana ni bayanchi kilolongwa kwa ngudi zao ngudi yetu akendo wao tuvila kananga etomfi tuetu entumi yetu kikilu twayanchi kame vila kana dituta mwena vo enza itakwendela mtumunchi malu muzulu devuna kizoa kwa yetu akento kisakiti mambo mana makondo kwa ni unsongi mana kemena kwa ni kikilu mfuno wa ingiko himama na situluki langa vutu tadidia ngudi zetu kabadito kanisanga komuna mambo kikilu manito endinga voke luta toma yo gwa kambo teko eya elumbu enitu yani kukafioti na kanti nangolo zanzambi tutakwenda volo mwene mpentango zanka kambe mfientelezuno kelumoni dio jambi kwezuno sonsa dita sonsa engudi zetu yankaka zetu kabadivananga kwa yingi kovo enitu zifete kadila mpile ya mfete kwenda sense senitu mfete kwenda telamisa ntulo mfete kwenda zengi sevumu mfete kwenda kudikila emfuenge kabatoka ni nanga kwa mambo momoko kanti batoma longo masemeto batoma longa ngudi zetu yaumpe angudi zetu masemeto batutomene kutulonga kancho yeto wau akento ambando yayi twadivana kwetukaka mna mambo makizowa mambo manakemena kwa nikikilu ndandwa yingiko imama na yetu tuzoleli idiadi na tutamwenavo ketuta lenda longa wanetoko kadi mambo makizowa tutatoma kudivana onkento okwenda zenge sangenito okwenda kudikilange ekime kya kinonge mwenevo munanitu ako mfumo nzambi kavanga kyo kambo tekobikanga nda singi kisa kuvila kaningi mpe singi kantu akuko kuvila kaningiko obakentangwa ya fonga ya longoka tufete longokanga tufete kudi kote sanga vo munanzwa nkanda wenda longoke diambo kadieni itwe yayi tuvondelanga kaka entango etwa onso no bikaya vangena yakote ejinazo ngenda kwa nguki kazenge kikakudikile jambote kanche tumieto ketuta toma vanga dia kama mamboteko ketubaka ngadia kantangwa kikiluko yasingika owana ketutoma bakanga dia kantangwa ko yatoma longa owana jabudanki tulivene kaka muna mambo manitu zetu kantitu ediambu ikuluvovesa edi lutoma zibulo matu latoma gwa kadi okwenda vangi sange nitwako kwenda tome sange nitwako ontu vompavala wene mama salukia fua utavanga salukia fua kikilu utavanga kadi kanikutu unaye yakala nduna unaye nzimbo uvo yakala unadiao nduna unaye izai nduna unaye ngangu nduna unaye ndwenga onge nkento vomu mpavala diaki dia keti dia dibate vompavala muna kemutuka kaka diambu dia sikila ko kemutuka kaka diambu ditonda nkangu yenganga ko zayango kanieni to yaina weletoma yo sense sevai kidikikilu yani kikilu ka utili voku naka kangangu ko zayao taunzanka kukwenda sobwa kuto kwenda bakile mbanda nduna unavo enitu evumu kutu kyabuanga entulu kutu zabuanga kancho kuntu ngangu kena boso monavo kize kutuko ndio yakala ketingika la kalende kwa mwana nkento ndio kenda kunsoba diambu ka mwenoko ediambu diodio kedina muna gwete
wambazi ko kanti gwete wa mkati ontu sala usalanga vonkento uta ozibu idionwa uta vova uyaka laki kulivana kena uta nikunentu zayanga vo diambu dia sikila dita vaika mnanwa ankento ndwani wawo yeto vo oyeno lunwani na kaka singi kenzo singi kenitu dodoko singi kenitu kanti luta vila kanavo ontumpe tufete o sikilisanga etomfi tufete toma vangango mambo mana mambo vovange diambu te sikilisanga diambu tonge kutu voba vovese vo endimbu ezi vanga tete vovantete nkia mambo tufete vange omwene ndimbu zaze wapsili wao ezi iza nsumbe kabelu ezi nsumbe ntampatu ezi omwene okwa kuna kutekwa ngai nkutu ya ina ikwa kuna ngei mambo kwa nikakoze maumo munavuva kukikilo diambu ditonda nkangu yenganga ngatu kanti tu obe kutala kuna mbazi vo yani kikilo ndio unayeni twa su okuntando kwa kete okuyanda kwa mpwena kanti munantu dia kidia ntusu voka dia mpatwa kwa nikutuko idinavo o utatomese nitu o utatanga o utabake ndwenga vozibu idionwa wantu mpe batonda owantu mpe bavovavo vo wamekwani idinavo wana ndumba kelukadi madinda ko kelukadi mazowa ko kadi mumbando etwe yayi ketutalenda kikiluto masimba tongoko munanki muna mambo makizo wakaka tuluukiki vomu mambo makizo watu ngolo twini kanti muna mambo matadikivu makimuntu makindwenga nkatu ketunamoko idinavo imoko ngisidikia umpasivo munavana kaka umalongi kwa wana ndumba muna kulu zibulo meso vo utavange utatomese nitu utatomesa mpentu maonso no mafete diatila nzilamos kadi yetu tukalanga vovonza idivo mono wambote nkalanga vonza idiwo mono nitu yambote kalanga yami kimvwani ekati tukalanga kiawe kimvwani yakala ke kuizanga ngikutu onyanga nene vila kana ngavo enito yoyi ifiontoka ilengelanga ogwete kwa kuta mona vo unu ikudibokelelanga vo madi ya masamba manga sengenena mbazi umanga kani usengenene ubwaka kaka ubwaka vo ubweke ke udiluko umeneva piuka uyumi emoko ke kimana ngako kimene ezimu kya muntu ke kimana ngako kimene idinavo intango ya kala engago yoyo